Membru Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa no igualdade jéneru hala'o audiénsia ho Ministériu Saúde kona-ba petisaun rekrutamentu profisionais saúde iha fulan kotuk. Audiénsia ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 3 fulan Jullu tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia kona-ba petisaun iha númeru 7/6, reklamasaun kona-ba rekrutamentu ba profisionais saúde sira iha territóriu nasionál. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Barreto Gorumali hateten, konteúdu husi petisaun ne'e foka liu ba aplikante sira ne'ebé mak naran la iha admitidu, tanba la tuir kritéria no la preenxe rekizitu ne'ebé mak iha ministériu. Iha konteúdu petisaun ne'e haree liu ba iha aplikante sira ne'ebé maka balu naran la sai, no mós la admitidu, não admitidu, ne'e naran la sai, no mós dehan katak iha prosesu rekrutamentu ne'e aloka fali ema ne'ebé maka la'ós ema profisionál saúde, maibé aloka fali ema seluk ho mosu familiarizmu ne'ebé mak iha. Entaun, husi konteúdu petisaun ne'e, ami mós bolu, konvida Ministériu Saúde, liuliu husi superiór na'in-tolu, liuliu ba iha señora ministra, maibé señór vise-ministru mak mai, ne'ebé maka hato'o katak iha mai ho komisaun organizadora rekrutamentu profisionál saúde sira, sira informa mós katak iha prosesu rekrutamentu ne'e sira iha kritéria. Iha kritéria hitu, ne'ebé maka fó sai iha avizu para sé mak iha interese atu aplika ba iha profisionál saúde iha parte sira ne'ebé maka, kursu ne'ebé maka presiza halo rekrutamentu, tenke preenxe rekizitus ne'ebé maka iha. Enkuantu Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno haktuir, liuhusi audiénsia ne'e, Ministériu Saúde atu halo klarifikasaun ba preokupasaun deputadu sira-nian kona-ba petisaun ba rekrutamentu profisionais saúde iha fulan kotuk ne'e. Iha insatisfeitu kona-ba prosesu rekrutamentu ne'ebé maka Komisaun Permanente Rekrutamentu Ministériu Saúde nian ba entrega iha kontratadus. Ne'e rekruta kazuál sira, la'ós funsionáriu permanente lae. Agora, fika preokupasaun ne'ebé maka husi institutu deputadu membru Komisaun F nian, mai observasaun, dehan maka ajenda úniku, ajenda ba petisaun, ami ko'alia tiha ona. Iha rekomendasaun, la'ós de'it dehan kona-ba petisaun, mas institutu deputadu sira mós hato'o mós kona-ba profisionalizasaun sei menus iha fasilidade saúde sira, pesoál limpeza sei la iha, i depois pesoál seguransa mós sei la iha, tanba preokupasaun institutu sira ne'e maka fasilidade sira ne'e konstrui ona, funsionamentu la'o hela, mas sei la iha pesoál limpeza, no mós pesoál seguransa, Iha prosesu loke rekrutamentu ne'e, aplikante hamutuk 7830 mak aplika ba vaga, no husi númeru ne'e, sira ne'ebé naran admitidu ne'e hamutuk 1701. Portantu, Ministériu Saúde iha planu ona atu halo rekrutamentu ba faze daruak nian, maibé sei define orsamentu, tanba rezultadu analiza ba prosesu rekrutamentu ne'e sei depende ba orsamentu ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.